Bafethu, uCommissioner Madlanga uvakale esithi, "That is none of your business," esitsho ku-witness F namhlanje. Mosi uphathwani wethu kulapho besisitsho khona obabujuxujuku bebubenza malunga negqwetha belingafuni into yoba atestifye u-witness F, enze nama-application yoku-interdicta kuma-high court, ini ini. Wathi nje uJaji Madlanga, "Siyaqhuba whether niyathanda okanye anithandi." Kwakhona la order aka-ordera u-evidence leader into yoba uzamquestiona. This is after u-evidence leader ethe, "Okay, it's fine, maybe to compromise asizumbuza nje imibuzo, but into esingazukwazi ukuyenza into yoba siphinde sipostpone itestimony yakhe namhlanje, sizayibeka nje i-evidence xa engafuni kutestify." Wathi uJaji Madlanga, "Kanti uzambuza imibuzo, siyaqhuba naye and akazusuka kulaa ndawo akakuyo, uzabuza imibuzo and uzayiphendula imibuzo yakhona. Uba kayiphenduli, ububona nje uba namhlanje uzayolala ezitokisini uwitness F." Hayi ke, yenzekile ke yonke loo nto leyo. So ithe xa sengathi iyaqhubeka, hayi bonipha uJaji Madlanga esithi uzambuza uwitness F imibuzo, not just la four bendithe uzambuza yona, asizumnikeza i-free ride uwitness F. Uyambona nje into yoba unalaa nto ethi, "Ndizambonisa lona, zambonisa abantu, zamazisa abantu nje bengabazi abantu." Basically uphethe ephendulile uwitness F. Mamelani ke ngoku ingenaphi itestimony yakhe. Hey, uCat Matlala bekeyibusa i-SAPS and uzambona into yoba bekenamapolisa aspecialize ngento ezahlukile. Apha kungenwe emxholweni ngeendaba zechats zakaGeneral Sibiya naye uwitness F, suspect uba nguSergeant Nkosi, chats ezo ezithetha nomcimbi wokuthengelwana kwamampala, impala bezithengwa nguCat, but kwamanyelwa i-audio ke, i-audio engathi libhuli leplasi elithetha malunga nemicimbi leyo. Even ii-confirmations apho uCat Matlala esitsho khona into yoba mabatsheke imali uba seyingenile, nani nani. So kubonakale ngongathi uCat Matlala uthengele uGeneral Shadrack Sibiya iimpala, yinto engathi njalo. Hayi, futhi akayiphikanga into enjalo, qha uyambona uba akafuni ukuzifaka nje kuyo ncampati nje, uyaziconfirma ezo chats ezo uba uyazivuma zezakhe uwitness F. Saphuma apho, sitheni samangele leyo, kwangenwa kwenye laa mcimbi besiwumangele kuGeneral Senona ethumelelana noCat Matlala imicimbi nee-details zabantu basesipoliseni. Hayi bo, even uwitness F naye unesakhe ishiqi apho ethumelele khona uCat Matlala i-information eka-detective. Mamelani isitori sakhona sithini xa ebuzwa kungani kukhona i-chat apho wena uthumelela khona uCat Matlala, what was this for? Hayi, uCat Matlala waye nceda ingathi i-victim yana ethile, actor ezi-proxy apho yayinengxaki ethile, ingathi umntu wayem-abuse or something, so wayefuna i-follow up nje, ndamthumelela loo information leyo. Wathi u-evidence leader, "Okay." But the main thing about leyo case leyo, kwaphiswana nge-information. Nizayibona uba bokubekwa iimpilo zabantu engciphekweni kanjani apha. Yi-information eyomntu waye uyi-investigator okanye udetective owayebhizi ephenyana netyala lomntu okuthiwa nguKabelo owabulawa eMamelodi ngebullet. Andivanga noba uthe 15 or 50, kodwa into engathi njalo nje. So uCat Matlala waye-inquire ngaloo nto leyo, bese unto lona uwitness F waphisana nge-information yoba ngubani umntu ophethe loo case, wayinikeza uCat Matlala. That is just how dangerous this thing was. Sithe sisamamele leyo, uza nathi sithi sisajonge, sisemangele, sisathi asigqithi, ayosipha esinye, ayosipha esinye ishiqi u-evidence leader. Phuma apho, ungena kwesinye ishiqi ekuzi-chats according to information elapha, zii-chats between uwitness F plus uDD Mabuza, uformer deputy president David Mabuza lo oye watshona last year. But ke ngoku niza ningaqale ningxame, ngoba uthi yena uwitness F ayongu-DD lo mntu lowo, ifowuni okanye ifowuni number okanye yifowuni yomtshana ka-DD, kodwa ifowuni number yona ibhalwe bani? Ibhalwe DD. Ii-chats buzani bazithini. Bafethu, iSouth Africa isengxakini. Ubugebengu obulapha bukhulu kakhulu and andazi into yoba buzabuna njani. Ningalibalanga, apha sizathetha ngeeprovinsi nyana nje, singabe sithi zimbini nyana, which is iGauteng ne-Eastern Cape. Nakhona nje yipisi nyana nje, yila cherry on top. Otherwise, if kuthethwa izinto ezingaka, how much more has not yet been disclosed, discussed, exposed? Bafethu, kuthethwa ngomcimbi wezibhamu. Ii-chats zakhona zinento ethi hi, though ndingazuzirida exactly the way zingakhona, zinento ethi hi, omnye ye WhatsApp, what's this, into engathi njalo. But nje into yoba ndine-connection ingathi eyomcimbi wezibhamu ezimanufacturer eSouth Africa, uba ngabe umuntu uthenga ezingathi bafuna i-stock price, i-market price, bayibiza ngoba yi-family price. Umuntu othenga ingathi eziyi-5 uzafumana i-discount, othenga njalo, the more uthenga, the more discount you're going to get. Eyezibhamu, bafethu, nantsi, ndidecide nje ukuthatha i-screenshot sayo. Nantsi ebonisa uba isibhamu ngabunye bokuzawuba yimalini, but xa ziyi-5 i-discount, xa ziyi-15 nje 7.5 ke bafethu xa nizithenga niyi-15 izibhamu. So they had full access yezibhamu. Phofu ke witness F lowo yena oye wathi hayi, izibhamu ezi bezizawushipwa from somewhere, bekumele zize South Africa, but according to le chat lena, ithi le chat zimanufactura apha eSouth Africa ezi zibhamu. Witness F lowo othe hayi, ayonguDavid Mabuza lo mntu, ngumtshana kaDavid Mabuza. Kungani uzaseyiva i-phone number kaDavid Mabuza as if ngumtshana kaDavid Mabuza? Babuzile bonke futhi i-reasoning yakhe yinto yoba umtshana ingathi beke obsess ngogeneral ngoDidi Mabuza, and yonke into xa caba kuthini nje soloko ethetha malume, malume, Didi Mabuza, Didi, waze wabumseva kanjalo efonini yakhe. But nje yena ungulo waze wayimela into yakhe, wathi futhi kungamane kuyofunwa even usection 205 kuyocheckwa leyo fowuni leyo isasebenza even nangoku. Ndaze ndanayo into ethi yazini, inoba uyazibona into obusengxakini and he doesn't want to go alone. For me, this is the beginning of realizing into yoba lo mntu uthi, "I don't want to go alone," because he could have simply said bendithetha noDD, uDD akasekho for uzoziphendulela. So it means whoever had information yezo zibhamu okanye lowo bubugebengu nani nani, bokuzabe nguDD Mabuza uhambe nayo loo nto leyo, but uimplicate umntu ongathi usaphila. So it means nje uthi, "I'm not going to go down alone." So uba what more is he going to tell us? We do not know. So nje that's just more or less about it. But nje usemgceni yena uyaphendula futhi uthe sithi athi ucommissioner according to section ton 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 uzaphendula. Ungalibali nje into yoba wena you are obliged by umthetho into yoba usiphendule and usiphendule to our satisfaction. So masilindeleni ke ngoku upart 3 wethu apho sizabe sirepha khona itestimony yakhe yanamhlanje. And ndiye ndaminca uthe xa kuthiwa DD, ndathi we ibe upresident wethu yena lizubizwa igama lakhe. Hayi, akasacingi kuthandwa nakuthenjwa ucommissioner Madlanga. Hawu, uthe xa kasithi nje, "That is none of your business." Mamelani ke, ndilibele ukuyithatha loo part uba ifika phi xa sokuzothiwa "That is none of your business." Kukulo mcimbi woba kufuna ukwazi uba okay, ngubani ke ngoku lo mntu lona, ngubani lo mtshana kwaMabuza obuthetha naye, uthetha ngaye apha? Hayi, waqala wabasalela loba hayi, akafuni ukubiza igama lakhe. Kwathiwa kungani? Wathi hayi, it's because ufuna ukuliprotecta since even ifamily kusekhona umbango lowa owelifa nani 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 nani. Kulapho etsho khona ucommissioner Mabuza into yoba that is none of your business, and njengoba ulapha you are obliged to tell us everything that we want to know. So elo gama libalulekile. Uye walikhipha igama lomntu, wathi nguSiphiwe Mabuza ongumtshana kaDidi Mabuza. So uba what's more is still to come, we do not know. But nje already uyabona into yoba uba ngaba abantu basemapoliseni bane-connection yokuthengisa izibhamu kanje, hayi bafethu, kusezafa abantu, bunintsi ubugebengu obukhona apha. Who is the nephew? I think I must protect his identity as well due to the fightings among the family of Didi Mabuza. Witness F, But the number, Witness F, remember that you have a legal obligation to answer questions satisfactorily. You remember section 6, it covers that as well. That's not answering satisfactorily. It's not your business to protect that witness, or rather that person. And what is the fight you are referring to about anyway? The inheritance or the will of the former deputy. See, that is, from where I'm sitting, that is none of your business, Witness F. And certainly it's not a matter that should stop you from answering Mr. Chaskalson's question. So please answer the question. It's Spiwe. Spiwe Mabuza. That's correct. And you're saying that all of these messages that say Comrade Didi Mabuza, Deputy President, are actually messages from Spiwe? That's correct, Your Worship. Commissioners, sorry for that. Well, the person described as Comrade Didi Mabuza, Deputy President, writes to you, well, you first say at 11:35, "What's happening here, my man?" Perhaps before you move on, Mr. Chaskalson, witness F, remember that it's a matter of relative ease for it to be established as to who the phone belongs to or in whose name it is registered. So be careful of the answer that you give us. Do you not want to revisit the answer that you've given us? Because it simply does not make sense that you would choose to save Mr. Siphiwe Mabuza's number as the number of Comrade D.D. Mabuza, Deputy President. Do you want to revisit your answer in this regard? Commissioners, I stand by my answer.